Baik, gerimis noh. Memang dia di sini diam-diam. Her, bosan banget saya ini ah. Yang mana tuh, Neng? Jalan gak dapet duit dong. Abang mau ngopi ora? Kan ora ah, ngopi mulu. Bosan dari tadi. Kejeleh nih ngopi mulu. Neng, Hai. Neng tahu buah juat nggak? Tahu, Bang. Emang apa? Apa beda juat sama jamblang? Nggak tahu. Kalau jamblang gede asem sepet. Kalau juat kecil dia manis kayak Neng. Eh, tahu, Bang ah. Elah. Dengerin dah, Neng, suara hujan. Tik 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 tik. Lah, emang apa?